Қыс. Абай Құнанбайұлы. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр, мылқау, танымас түрі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Демалса үскірік аяз бен қар. Кәрі құдаң қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бүркін киген оқшырайтып, аязбенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сіліксе қар жауып мазаңдалды. Бурадай бұрқ сарқ етіп долданғанда, алты қанат ақ орда үй шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар беті қолы домбығып үсік шалды. Шидем мен тон қабаттап киген малшы бет қарауға шыдай алмай теріс айналды.